Kasapulan ka di nga umadayo ka. Tapno lang ang agtrabaho, Jerome. Mabalin mo matlat ati agsapol iti pagtrabaho am dito lugar tayo. Saan ka di? Apay ang masapol amapan ka pay lang iti syudad. Maawatan na kumaanalin. Para matlang iti masakbayan ta. Maapay nga aramidat daytoy. Amom, narigat para kanyak daytoy nga aramidak. Nga magsakripisyo ak para iti masakbayan ta. Kat sabay la kuma, ta makauray ka. Jerome. Pangasim. Di na kumamat pabalunan iti luam. Nasakit para kanyak tiya dayok. Ay ayatin ka unay analin. Kat urayam ti panagsublik. Gaputabok lentanton ti inarapaap ta pamilya. Namnamaag ti panagsublim, Jerome. Kanti panang tungpal mo kadagiti karim. Ay ayatan ka matunay. Kat ikarit. Asa anak ton nga agayat iti sabali. Nakalidliday ka manen, Annalyn, anak ko. Apay, malagip mo ka di manen, jay kaayan-ayat mo. Nan, Nene, ay ang sangit ka mo din, anak ko. Ay, husto tay atap ko. Malaglagip mo manen, ti kaayan-ayat mo. Ala, di ka din agladingit. Napan ijay syudad ni Jerome, tapno manggayd. Urayam ati pa nagsubli na. Patsyak, di nakamod siguro lukwanday jay. Gaputan na bayag kayo, nagayan ayat. sapay na kumananang. Matayak lakit di na mapasamag tikas ka. Umay ka manang, mapantag sukdal iti bunga ti papaya. Taramidak man nga atsara. Nakarigrigat mo't ngamin ti adda pa nagbiag tayo ditoy. Sige lang ang ading ko. Sikapay lang ti mapanagsukdal. Siyak tumatinton malam. Oh, apay anak kaligdiday ka man yan, manang. Ay, bay anak ka dilata. Mairwamak tumatla siguro iti kaawan ni Jerome. Di ka kadi agliday, manang. In ka rin namot nga agsubli, saan ka di? Narigat ngamin unay tibiyag dito'y lugar tayo. No dagiti kas kada tayo nga awan mabalin na, agmalmalam apapaya ti sida tayo. Nalabit, asaan mat akayat ni Manong Jerome. Amarik nanto dagiti agbalin nga anak yo, ti kastoy akinarigat ti panagbiag tayo. Amok matkit di day ta ading ko. Katnam na maag ti panagsobrina. Tapno tong palin na dagiti karina kanya. Lolo, adtoy, inyagan kayo kadagiti prutas. Napyala nga adda ka ninyo, ah? Magyaman na kapaw ka. Kahit kumusta ka matay. Malmal day ka kadipay laang. Gapaw iti iya dayo ti kayan ayat mo. Nasaya ataklat namot, Lolo. Aklunak, ano maminsan, malidayanak lata. Ngamang namnama ak iti panagsubli ng tumatlaang. Mala, sapay la kumangaraw. Tatong palen ni Jerome, dagiti karinakan ka. Wan nga rod, Lolo. Sige, agpakada akpay. Pakibagayon tulatan kin ni Lola nga imaya. Uy, napaw ka. Katagyaman na kadagiti inted mo aprutas. Naimbag arabiim, Annalyn. Sabong parakan ka. Sapay la kumata magustuam. Si kamat gayam ti ko na ni nanang asa nga ilik din do. Naimbag mo't arabiim. Kan agyaman ak iti sabong nga insagot mo kanya. Adda ka di gagaram? Imayak. Tapno idarirag kumanan kan ka. Tinabayagan nga idat-daton kong ayat. Dindo.
Sapay la kuma. Tadamat na namnamakan ka. Dindo, amo mat nga agayan ayat kami kini Jerome. Nga oray naging nadayo kami. Apay ngagdaton ka pala kanya. Apay, namnamam ka di. Ngagsublipay ni Jerome. Mamati ak kadagiti ka rin na kanyak dindo. Kanam na maag ti panagsublina. Ay, nagkasat mo ni Jerome. Napudno kalatagan ko na. Nga oray naging nadayo kayo. Gapot na isula ang tilalaki nga inayat ko. Sapay la ko mata di nakagura. No saan ko ang maisuro to'y pusok nga agayat kan ka. Di ka madanagan, Annalyn. Pulos adikan to kagura, gapoy ti dayta. Sige nga, Rod. Agpakada akon. Sige dindo. Kat pasensya ka na. Sana bali. Taibilang kalat takas pagayam ko. Ay, adda kamutlagayam dito isilid mo, anak ko. Kunak man no sumurot ka kadaan ni amapan agpasyar ijay plaza. Masad utak gayam, nanang. Dito ay aklatan balay. Ay, matmatam-man gaya mo, inday taladawan ni Jerome. Ay, adda amalidayan ka, ano kasta? Nanang. Makitam. Agsangit ka, anak ko. Manon abulan ti kawan ni Jerome dito'y lugar tayo. Ingka rin ang agsurat kanya. Nga maging gaita. Awan oray may sa ama oray ko. Ay, patib karamlat tatirik nam, anak ko. Ay, di tay amo, noan niya ti pagdaldalanan na ijay. Namaminsan nanang. Damdamagak iti pagit. No at tapay nga tapagbanagan ti panaguray ko kankwana. Amangan mat no awanton mauray kong agsubli kanya ka, Jerome. Kahit, anya nga ruti planom ita. Diyak pa yan mo, nanang. Basta tiyamo kita. Ay ayataklata ni Jerome nga uray anya ti mapaspasama. Manang, mabalin ka ni nga awirang pailaang ni baby? Adala biit papanak. Day talaga yam. Una, awan parikot iti dayta. Mapan kamin to agpag na dita kalsada. Sana bale? Mabiitak laang arumwar. Sublatak tumutlaang apaman ang makasangputak. Sige, yagmon. Ay. Kuma. Maadda anak tumat itikaskan ka, baby. Umapalak ngamin itikapsat ko, ngadan pamilyana. Ay, isukok samot ti panaguray ko kini Jerome. Kat aklo na kunti ayat ni Dindo. Day tati saan mo nga aramidan, Annalyn, anak ko. Kasla inulbod ang matlang ti bagay no kasta ti aramidam. Ken may sa aring nalino kumatan ni Dindo. No aklo nam ti ayat na, adi mo matgayam ay ayatan. Ngam kasano akmat nga rudan, nanang. Amangan no sa anak ton nga aganak, no sa anak pala makiasawa ita. Ay, agpanunot ka, anaimbag anak ko. Amangan no pagbabawyam to ti kasta nga aramidam. Matuo ka nakmat ngaminan amang uray kini Jerome, nanang. Agsubli pa'y nga ta dito lugar tayo. Ngamin, ultimo pamilya na. Kat awan da magdamay papankan ko na. Ay,
Jak masungbatan dayta, anak ko. Amuyo ka di. Aglalaok aliday kanda ng timarikrik na kita. Amkak nga amangan no awanton mauray ko at yarom nga agsubli kanya. Malmalpas mo matgaya man titakap mo, Annalyn. Talaga nagpartak kang agrap. When tapno makaado tayo. Daytoy mo't lang amin tinamnamaan tayo apagbiagan dito lugar tayo. Ti makiraap, kas kada makigapas. Huwag nga rod. Annalyn, Oh, apay. Adda ka di rugit iti rupa. Iso akas ti panagkitam kanya. awan. Ngam, talaga nga min nakapimpintas ka. Nga oray maininitan ka. Anya? Sika talaga din do. Kaslapod no dagita ibagbagam. Pudno amin dagiti ibagbagak. Alakit din. Agtrabaho tan. Tapno ado ti malpastan. Anya ti ko na manang? Kaya't munti sumuko iti panagururay mo kini Manong Jerome? Ay, kasta nga rod ading ko. Kinapudno na. Kaya't ko paikit din nga aklunan ti panagayat ni Dindo. Masursurok tumad siguro nga ayatan. Manang, agpanunot ka iti maminribo. Saan basta-basta ray ta abanag? Saan mo matgayam nga ay ayatan ni Manong Dindo? Ngam apay nga rod nga aklunam. Kabaalak met siguro asursuruan nga ayatan. Sana bale, nasaya at matatao. Nasaya at atao ni Manong Dindo. Isu adi mo nga rod pang namnamaan no talaga nga awan panagayat mo kankwana. Mariribo ka nak ngamin una yan ading ko. Tsaka munoan niya ti umnong aramidak. Basta, di ka agdardarasudos maipapan iti ayat manang. Kanayon mo idi nga ibaga kanyak dayta. Isu nga amirisam nga rod no anya ti rumbeng nga aramidam. Sige lolo, nga kayon. Subuan kayo tapno makapangan kayo. Adan ni Jerome, Joy. Hayabaman gito'y. Saan asyak ni Joy, lolo? Siyak ni Annalyn nga apuyo. Saan? Si ka ni Joy. Hayabaman kit dito'y je anak mo. Gaputa kailiwan ni Annalyn nga apawk. Sige, mangan kayo pa'y nga rod. Kalpasan na. Sumangpaton ni Jerome. Agpaisaw? Wen, lolo. Ay, nabayagan day di papanaw ni Jerome. Talaga nga agkabawan ni lolo. Mangan tamat ka nanang. Nalpasan ni lolo. Naiturog na pa'y gaya man. Ay, wen, anak ko. Agidas arkang harudan. Ay, kasla kaano laday dinapigsapay laeng ni tatang. Ita, agkabawen. Wan nga rod nanang. Agasam, ipilit na kit din asyak ni Auntie Joy nga ina ni Jerome. Anya. Ay, talaga analipatan na tayon. Pasaray di na pa yan malagip tinagan no daduma. Wan nga rod nanang. Sige, ituloy tayong timangan. Kalpasan na, aginanatan tumatan. Iturog tamat, nakaturugan ni lolo. Nalpas man ang tipakiralpak. Sa di naman nga tan ay tipakitang danak. Nagrigat lakit din ti panagbiag dito lugar mi. Nagpintas met tanday talugan. Kuma, makalugan ak tumat itikas takapintas alugan. Aglugan ka na, ading. Itulod ka ni Jebalayo. Jerome, sika ka ding agpaiso dayta. Lugan mo ka din dayto nagpintas alugan. Wan, Annalyn. Annalyn, nagsubli ako.
Nagsubliak tapno tong palak dagiti ingkarik idikan ka. Ngam nagbayag tikawan mo. Impagarup ko no nalipatan na kun. Pakawanan no nabayaganak. Sinigurado ka lang anaranyag ti masakbayan ta. Kan tibuklin ta pamilya. Ay ayatin ka unay, Annalyn. Diya ka mutibaga. Nakaragrag sa kakunay. Ay ayatan ka unay, Jerome. O manang, naragsak ka kadi? Gaputan na kasublin ni Manong Jerome dito'y lugar tayo? Diyak mailadawan ti kinaragsak ko, ading ko. Kunak no saan kami nga agkita pa'y kini Jerome. Uwan nga rod manang, naimbag lakit din ta saan ka nagdarasodos. Amangan no dap pa itan ti pa nagbabawim. Husto ka, ading ko. Naimbaglakit din. Tadyak nagpailuyos iti emosyon ko. Ala, agkasar kayo nga rodan. Isuntumot laang titurong na, manang Annalyn. Apay adi ka man nagsao, Annalyn. Saan ka kadi naragsak? Gaputa inton bigatan ti kasartan? Diyak mailadawan ti kinaragsak ko, Jerome. Katagyaman ako na nagsubli ka. Ingkari ka agsubliak. Kat daytoy, nakasubli akon. Pakawanan na kuma. Gaputa dyan na ipakamu ang nag-abrodak. Iso ang nabayag nga awanak. Naglalaok idin ti aday ti panunot ko. Katagyaman ako na iti Diyos. Gaputadyak nagdarasudos. Kat ita, datamot lang ti agkalaysa. Natuloy ti kasarmi kini Jerome, Mr. Lonely. Kat nagbalin ang naragsak, kat naginawa ti binugal mi a pamilya. Ita, adan talo nga anak mi. Kat ni Dindo, at damat ang asawa na. Kastan, kat agyaman na. Ito'y pagayam mo, Annalyn. Annalyn, pagayam ko, na imbaglakit din, ta saan mo nga inapura ti nagpamilya. Gaputa talaga gayam, ada kayo kini Jerome, ti agkagasan. Ipanagnag to'y pakasaritaam, ano talaga anapudno ni Ayat, kabailan na ti aguray. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan ng impatulon. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Annalyn, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kanin surat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti direksyon, Virgie Pagloy. Computer recording technician, Michael Lugitan. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DCWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo at Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga ita ikambiyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Angel at taga probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunanan. Dear Mr. Lonely. At dadwa abaro nga agdatdaton kanya. Ket agpada anasayaan ti kababalinda. Bueno papagayam, intay dengget ti pakasaritaan ni Angel. Iti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Mapan ka kadiin iti pagadala na pangisursuruam, Angel iha. When, Mama? Kat, kumusta mo ti trabaho? Saan ka kadi amarigata, anak ko? Saan mat, Mama? Naragsakak iti trabaho.
nakaayayat dagit estudyante. Iso asa anak amarigatan. Alang nga Rod, agan-anad kay tidalan mo iha. Agyaman nak, mama. O sige, panawan kayo pa'y nga rod. Amangan numaladawak. Sige iha. Good morning, Hana. Kasta amat kan ka, Ma'am Angel. Kunak no nasapa ako. Ngam, nasapsapa kamot gayam ngam iti siya. Nasapa pa ilang mat, friend. Umay ka. Agtugaw ta pa ilaang dito'y sangot ti pagadalan. O sige. Amom, friend. Nakitak ni Leonard itay. Nagwapo si ka. Apay, saan ka ding agdat-daton kan ka? Well, agdat daton. Kinapudno na. Duwada pa'y kit di nga agdat daton kanyak, ah? Anya? Kaya't mo asawan. Agdat-daton mo't laang ni Rudy kan ka? When friend. Ay na! Sa bali at talaga tinapintas. Ay na, friend. Agpada taan na pintas. O sige, intakit din. Tani, agsangputan dagit estudyante. Naimagarabiim, Angel? Si kamot gayam, Rudy. Kastamot kan ka. Ala, sumurot ka. Agyaman nak. Sige, agtugaw ka. Agyaman nak, Angel. Anya ka diti maipay ko. Gagangay iti baro akas kanyak. Umaymang pasyar iti balasang akas kan ka. Rudy, Kaya't ko kumamaamuan. No damat lang namnamak di tapusom. bay anak kumapay amang tingiting itipod no ariknak para ken ka, Rudy. Iso ajak pala masumbatan ita ti ayat nga idardarirag mo. Maawatak, Angel. Kat nakasaganak nga aguray. Saan ka nga apuraan? Adda ka pa'y matlagayam dito'y salas, Angel iha. Apay, saan ka di pa'y makaturong? Rabin. Bay andak pala ang ditoy, mama. Da kayo kit din ti aginana. Gapot amok anabannog kayo ija opisina. Kasla da naunaga pampanunutam, iha. Apay, adda ka di pa kariribukam. Pampanunutak lang da Rudy kan Leonard, mama. Amok ngagpadadaan na sayaat. Kan patya ngagpadadaan na pudnukan ka. Mariribo ka na, mama. Daytoy laang ti maibagak, iha. Tingitingam anay bagtirignam. Rumbang amay salaang kadakwad at ipilyam. Anya ti aramidag. Agpadadamot ngamin nga adapaset na dito'y puso. Anya, ay naanak ko, saan ang mabalinti kasta? Masapul nga agpili ka kadakwad. Oh, apaya saan ka ang matagtagari, friend? Kasla mariribukan ka. Gusto ka di? Husto ka, Hana. Kat amom na anya ti pakariribo ka. Amok ama ipapan ka nagitidwa nga agdat-daton kan ka ti pagparikutam. Ngam asino ka di talaga ti pakariknaam iti ayat. Imposible mo't no duwadang ay ayatom. No syakti si ka. Pilyam tay kap-kap na kam. Aklonak. Ni Leonard ti pakariknak iti ayat. Ngam agpadadaan na simpat. Maasyanak mat kan ni Rudy. No paayak ti idatdaton na nga ayat. Patsak ang maawatan na kanubilang laang, friend. Nasingpot ni Rudy. Kat amok asaan to agumurakan ka.
No bilang ta ni Leonard ti aklonam. Sapay la ko mga rod takasta, friend. Jack ngamin kayat agumura ni Rudy. Kumusta kan, Angel, ading ko? Nasaya atak latamat, manang Gina. Kat, sigangay, kumusta kayo iti pamilya? Nasaya at kami lata, ading ko. Aywan gayam, nasaon ni mama kanyak ti parikot mo. Iso nga daak ita, takayat kabalakadan. Kat, anyangay nga ro ti aramidak, manang. Ay, kat Pilyam atay talaga akap-kap na kam. Masapol amay salaan kadakwada ti ayatam. Awan makuna kadakwada, kaputag padpadada na singpat. Nga masapol at tingitingam anasaya at tiriknam ading ko. Agyaman nakiti pa ng balakad mo kanyak, manang Gina. Wen, kasta ti aramidak. Agyaman aknudumngag ka iti pang magbagak ading ko. Kat amirisam ko man na imbag tagbalin a desisyon mo. Wen manang, kat agyaman akmanan. Naimbag arabiim, Angel. Mabaling ka diti umay pamasyar. Si kamot gayam, Leonard. Wen apay kit din asaan. Sabong para kan ka. Agyaman nag. O sige, sumrag ka. Ta iti unag ti pagsaritaan ta. Agyaman ak. O sige, agtugaw ka. Agyaman ak manen. Amuklatan no anya ti gagaram kanyak, Leonard. Sapay la ko ma. Tasaan ka maumuma. Iti kanayon a panang paspasyar ko kan ka. Kaya't ko la kumaadamagan. No adamat la ang lugar ko di tapusom. No ita, Jack pa'y lamasongbatan da ita. Kat sapay la kumata makauray ka. Kaya't ko ngamin ating-itingan anaimbag tariknak. Sapay la kumata maawatan nak. Maawatan ka. Kat nakasagaan ak amanguray. Noan nyo ti pangadang mo. Kat sapay la kuma. Tamaayat naktumat. Akas iti panagayat ko kan ka. Kumusta, Angel Iha? Inaklon mo ka din ti panagayat ni Leonard kan ka? Awan pa'y tinaklon ko kada Leonard kan Rudy, mama. Kaya't ko ngamin ating-itingan anaimbag tariknak. Jack kayat ti agbidot. Nasaya at day tanga aramidam, Iha. Masaapo la panunutam anaimbag, no asino kadakwada at dua ti aklonam. Wen, mama. Kat agyaman nag. Gapot adda kayo kanimanang Gina amang bagbaga kanya. Gapo ta di mi kayat nga agladingit ka, gapo kan ayat, Iha. Alangarod, mama. Intay maturugan. Rabi iuna yan. Masapa kayo manan inton bigat amapan kadagiti negosyo yun. Among kadi? Nakaragragsakak ita ka nito, Angel. Apay mat, Rudy. Gaputa si katikadwak nagpaspasyar dito yung parke ita. Sigangay. Naragsaka ka di asyak ti kaduam? Kadwan naragsakak. Gaputag kadwata ang nagpasyar ita ditoy. Wen gayam, Angel. At nakadimat lang namnama ti ayat nga itat datong kukan ka? Rudy. Saan ta kumapalang ang pagsaritaan day ta abanag? Tinapatag. Naragsak ta nga agpaspasyar ita. Sige. No day tati kayat mo, Angel. Sige nga, Rod. Ituloy tati agpag na. Kalpasan na. Intamangan ni itimay sa restaurant. Sige, Rudy. Inta nga, Rodan. Kumusta ti panagpasyaryo idi kalman kini Rudy, Angel? Mayat. Naragsak kami nga agpadpada, kabayatan ti panagpaspasyar mi.
Nasayaat no kasta. Kat, anya nga iti planom ita? Sungbatam ka rin ti may sa kadakwada? Kasta ti plano, friend. Ngam sakbay nga aramidak da ita. Kayat ko akasarita ida atwa. Kat ibagak to, no asino kadakwada ti talaga apakarik naak iti ayat. Nasayaat no kasta, Angel. Ngamin, talaga amay salaang ti mabalin mo nga ayatan kadakwada. Wenhana. Amok da ita. Iso ang masapol nga agsasarita kami. Tapno malpasan da iti abanag. Kat sapay la kuma. Tamaawatan naktimay sa asaan ko nga aklunan. Sigurado ka kadian nakasagana kan ang mga klon iti may sa kadakwada, Angel? Wen manang. Sigurado akon iti marikrik na. Kat husto kayo. May salaang tirumbang apilyak kadakwada. Rumbang laang akas na ading ko. Kat sapay la kuma, tasaan ka ngagbidot ngagdesisyon. Awan matkit diti makunak nga ore asino kada Leonard kan Rudy, gaputa agpadadaan na saya at atao. Wen manang. Kat agyamanak, tada kayo latakan ni mama ang nakasuporta kanya. Wan, Angel, gaputa ipatpatag na ka. Iso ang nakasagana kami lata at tumulong kan ka. Agyamanak, gaputa pinatgan nyo tikid daw kung ati ti balay ti pagsasaritaan tayo. Leonard, Rudy. Anya kan diti ko naman napatag nga ibagam kada kami, Angel. Huwag ngagpaiso, Angel. Ibagam na niya dayta. Nakasagana kami adumngeg. Agyamanak no kasta. Amok nga agpadpada kayo anapudno iti idat daton nyo nga ayat. Nga masapul amay salaang ti pilihak. Kat sapay la kuma. Taawan to ti agsaksakit tinakam na kada kayo. No siyak. Okay lang. Uray asino kada kami tipilyam. Uray siya, Angel. Saan po nga agsakit tinakam ko? Nga uray saan asyak ti pilyam. Ita nga aldaw ti panangaklon ko iti maysa kada kayo. Kat, pasensya ka kuman, Rudy. Ngam ni Leonard ti talaga apakarik naak iti ayan. Agyaman na. Tapinatgam ngagsarak ta iti dayto a restaurant, Angel. Uy na, gaputag pagayam talata. Anya ka di tinapatag nga ibagam kanyak, Rudy. Kaya't ko ti agpakadakan ka, Angel. Ha? Anyat kayat mo asawan? Umadayo akon dito'y lugar tayo. Agabrodak. Aramidak na ito'y tapno makalipatak. Kasta ka di? Ala, no kasta ti amom apagsaya atam. Aramidam nga ruwan. Kat kanayon ko nga idawdawat. Asapay la ko mata masarakam tumutla ang tipudno nga ayat para kan ka. Agyamanak kan ka, Rudy. Kat idawdawat ko, amataginayon ti kinaragsakyo kini Leonard. Nakaragrag sa ka, Angel. Agyamanak, gaputa siya ti inayat mo. Kat ikarig, asikan tulaan ti ayatak. Kasta akmat, Leonard. Kat sapay la ko ma, taagbalin kanto anapudno kadagiti amin akarim kanyak. Un, Angel. Ikarig dayta. Kat dagiti daluyon, ti saksi iti napudno nga ayat ko kan ka. Uwan, Leonard. Angel. Kaya't ko nga asikaswantan ti maipapan iti panagkalay sata. Nakasagana ka makikalay sa kan ka, Leonard. Madlaw ang nakaragragsak ka, Angel Iha. Gapo ka di, tao madanin ti kalay sayo kin ni Leonard. Husto kayo, Mama.
talaga analaos ti kinaragsak ko ita. Kat agyaman ang iti panang supsuportayo kanya. Alang nga roten iha. Ingka kinananta ni Rabio na yan. Wen, mama, intay maturugan. Kablaawan kayo, Angel. Leonard. Agyaman kami, manang. Agyaman kami unay, manang. Kablaawan kayo, Angel. Leonard. Katsapay la ko ma. Tadi mo to paldaangan ti anak ko, Leonard. Iho. Ikarik day ta, mama. Manang Gina. Ipatag ko ni Angel, itikas ta unay. Ay rumbang laang. Gaputa na patagmat ka na kami ni Angel. Ala, mangbukal kayo adagos iti anak yo. Tapno adati anakan me iti bunyag. Anya? Alakid din. Ituloy tayo ti agraragsak. Saan ka nagbidot iti pinilik, Mr. Lonely? Gaputa na sayat a tao ni Leonard ang nagbalin na asawa. Ita, damag ko nga damat den pamilya ni Rudy, ngam aging ka ita, saan pa ila nga nagsubli dito'y Pilipinas. Kastan katagyaman ang iti kay panangin drama iti pakasaritaan. To'y pagayam mo, Angel. Angel pagayam ko, nasayat mo ti inaramin mo. Pinilim tay talaga apakarignaam iti ayan. Ala, sapay la kuma, tamatagin na yung ti kinaragsakyo kini Leonard, kan ti binukalyo a pamilya. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Angel, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag na oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan nga Angelica, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaan mi iti biyag. Tabarang makaibati iti sang kabasit nga adal kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay tinggan ti pakasaritaan ni Angelica. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Adoy di kapiyo, mama. Iti suklatan dito lamisaan. Agyaman na ka, Angelica, iha. Ala, panawan naklatan dito'y. Mapankan iti papanam. Andapay ko makayat ko nga ibaga kada kayo, mama. Mabalin ka di nga agsarita tapay. Sakbay ama panak iti pagadalan. Anya ka di dayta. Sige, ibagam lang. Kasapulam ka di ti kwarta. Mano ti kasapulam. Ibagam lang, taitad ko. Saan aday ti kayat ko nga ibaga, mama? Ngam kayat kayo man na nakasarita. May papan iti madingar aramidan nyo. Kastalat ta ka din di aramidan nyo, mama? Saan kay ka di amaasyan ka ni papa? Kanayon anak kainom tunggal sumangpot. Manipod iti trabaho. Gapo iti madingar aramidan nyo. Anya ka di mananday ta nga ibang bagam, Angelica. Amumat, jakon ay ayatan ti amam. Di pa'y lang amin pumanaw dito'y balay, tapno awanan ti parikot. Anya? Tapno anya, mama? Tapno nawaya kayon iti dayjay nga Alex, kasta ka di? Nalabos kayo mat, mama. Jakon mapilit ti bagik amangayat iti amam. Ni Alex itan ti ay ayatek. Maawatam. Papa, nabartag kayo manila simbangpet. Amangan no makaala kayo iti sakit. No kasta ka na yun ti aramidan nyo. Bayan maklatan, iha. Awan matlangan sir-sirbi ti biyak ko.
Maasyanak unay kada kayo, papa. Gampangasiyo kumamot. Ipagpagapuyo kumalatan kanyak nga anak yo. Di yo kumabaybay anti salon at yo. Angelica, iya. Bayan nyo, papa. Aramidot ti amin akabailak. Tapno maornos tumat lang ti pamilya tayo. Agyaman ak itiday ta nga imbagang iha. Katdayawan ka, gapo iti kasta akapanunutam. Talaga napatagkan ka ti pamilya tayo. Wan, papa. Ikarik nga aramidag dayta. Iso apa nga asiyo. Idyan yung taginom iti arak. Ang mga numakaala kayo iti sakit yo. Oh, naliday ka manan, friend. Apay ka di. Pampanunutam ka di manan, dagiti dadakkel mo. Dayta ti pudno, Vina. Kan amom, kaslajak pa yan mayolo ti agadal. Gapo iti kasto ang mapaspasamak. Maasyanak unay kan ni papa. Kanayon ang mabartok. Awan madlang serserbi ti kinabak ng mi. Gapo ta nariribok mo ti pamilya mi. Maawatak ti marikrik nan, friend. Ngam saan ka ko mga agpa-apekto? Ikarkararag takit di, ama ka amiris tumat lang ang tinam, kat utuban na tibigdot na. Sapay la ko mga ruta kas ti mapasamak. Jak kayat amarakrak ti pamilya mi. Win, friend. O ala, o my God. Sumrektan di ta classroom. Mangrugin ti klase tayo. Ay na, si kamot gaya, Angelica po. Bala, oh my God, sumrak ka. Agyaman ak, Lola. Bala, nagtugaw ka po. Wan, Lola. Kailiw kayon, Lola. Uray siya ka po. Nabayag nga minon day dinaudi apan nakakita ka. Kumusta kayo? Nalidayak, Lola. Amoy mo't siguro ti makagapo. Wan apo. Bayam, kasaritak to ti inam. Saan arumbang akas jaytar aramidin na. Gaputa kaasi kayo iti amam. Nagsingput ti amam. No apay ang nagbirok pay laang ti inam iti sabali alalakay. Kasari tayo ni Mama, Lola. Barang agbalbaliw. Wan apo. Talagang aramidak na ita. Mala, dito'y ka na mangal daw. Ado timpalutok amakan. Iso adang gayan na kami amangan, wan. Wan, Lola. Mama. Oh, apay akas taman ti panangkitam kanyak, Angelica. Ada ka di kayat mo nga ibaga? Mama, talaga ka di nga awanan patagmikan ni Papa kada kayo. Talaga ka di anapat patagan day nga Alex. Ngamda kami a pamilyayo. Sumardang ka man si ka, Angelica. Di mo ammo ti ibagbagam. Mamin ano ka di nga ibagakken ka asaan kun nga ay ayatan ti amam. Napukawan anaming pinsan ti ayat anariknak para ken kuana. Narigat ka di amaawatam dayta. Managing bubukod kayo, Mama. Bagiyo lang ti amuyo a panunutan. Bukod yu lang a pagragsakan ti pampanunutan nyo. Anya, di nakpagsasawan iti kasta. Anak kalaang, iso adinak nga diktaran iti kayat kung aramidan iti biyag ko. Naawatam! Madamamon gayam ti panagbasayo iti pagyawarnak iti salas, Papa. O adtoy nang yagak iti kapiyo. Idi suklatan iti lamisaan. Agyaman ako na iha. Apay, awan ka di ti babaunan. Adada, Papa. Ngam siya kung tinang timpla, kanang yag iti kapiyo. Papa, nagsarita kayo ka din ka ni Mama? Ay, saan pa iha? Kan may sa amok, adinak matlakayat akasarita ti inam. Iso abaybay ang tapay laeng. Barang makaamiris tumatlaeng. Sapay la ko mga rod, takasta ti mapasamak, Papa. Jak kayat amarakrak ti pamilya tayo. Gapo iti minamaang nga aramid ni Mama. Anya ka diti kayat mapagsaritahan ta, Angelica. Apay nga inawis nak dito yung restaurant.
Diritsaan kayon. Kayat ko ang adaywam ni mama. Saan kami ang naragsak? Gapo iti dakas nga aramidan nyo. Pasensya ka niya. Ngamjak ka ba na mapukaw iti biyag ko ni Aleta. Ipatpatag ko na iti inan. Iso sorry. Ngamjak mapatganday takid daw mo. Agpakpakasi Uncle Alex. Adaywan nyo kumati inak. Basol ti kastangar aramidan nyo. Siyak itan ti ipatpatig na. Saan nan nga ay ayatan ti amam. Iso ajak mapatgan tikid daw mo. Lugas na nga, Rod. Ipakpakita yu lang ti kinaawan konsensyayo. Di yu amo apanonotan tirik na ti sabali. Awan sirbi na anti adal kayo. Pasensya ka niya. Ngam talaga ajak kabaalan as sinaan ti inam. Gaputa ay ayatek unay. Nasaya at tasimbang petkan, Angelica. Ada kayo matgayaman, mama? Ngam apay ang makakaungat kayo? Apay akas dya iti naramid mo. Apay a pinabainam ni Alex. Apay? Kaguradak ka di? Gapo itikas dya nga inaramid ko, mama? Panagkunak kat awan matdakas na tikas dya nga inaramid ko? Kinasaritak laang mat. Kat imparupak kan kwa na ti kinapod no. Anya? Apay, mama? Talaga ka di nga awan konsensyayo? Saan kayo ka di amasyan ang makakitkita kan ni Papa ang marigrigata? Sumardang ka! Di mo ammo ti ibagbagam. Mamin anok ka di nga ibagakan ka. Adjakon ay ayatan ti amam. Napukawan na namin pinsan ti panagayat ko iti amam. Ni Alex itan ti pudno nga ay ayatak. Natangkanan na talaga ti puso yung mama. Ngamala, no talaga saan kayo na malapdan? Aramidin nyo latang arudan ti anyaman na kayat yo. Kat idawdawat ko. Asapay la ko mata makaamiris kayong tumatlaan. Anya, naiturad mo akin na sarita day nga Alex, friend. Nagturad ka matan. Diyak nga minan ka ba ulan akit kitaan ang marigrigatan ni Papa? Gapo iti matingar aramidan ni Mama. Ngam, ang mga nukagura na katiinam, gapo iti kasdi nga inaramid mo. Talaga kaguranak ni Mama. Ngam sa anak amabutan. Gapo tawan mo tidakas na iti naramid ko. Ala, idawdawat talatan. Asapay lang ko ma, tama ka amiris da ngagpadpada. Kat igyan dan ti madi nga aramid da. Agyaman akan ka, friend. Awan anyaman na, friend. Ang pagayam tangarod, isungay saksakit ka. Ala, lipatan pa'y lang ti parikot mo. Sumrektan di ta classroom. Gapot tamang rugin ti sumaruno a klase tayo. Angelica, apo. Malmalday ka manan. Anya ka di manan aya ti parikot mo. Lola Sheila, masyanak namin unay kan ni Papa. Gapo iti kasingar aramidan ni Mama. Mabaybayan pa yan ni Papa ti salon at na. No daduma, kasladyak pa ikitin mayulo ti agadal. Gapo iti kas ti ama paspasamak. Maawatak tirik na apo. Ngampang nga asim. Tasaan ko maada ito yabanag ti pakadadaulan ti panagadal mo. Lola, ikararag tayo kitday. Asapay lakuma. Tama ka miris tumot lang tinam. Kasta mo tanjay ka relasyon na. Anya ka di manenti ibagam, Angelica. Apay nga inawis nakmanen dito restaurant. Uncle Alex, maudin dahi ti apanakisarita kada kayo. Katsapay lakuma, tamapatgam dahi ti akid dawagkan ka. Anya day ta, iha. Agpakpakaasi adaywan nyo kuman ni Mama. Diyak kayat amarakrak ti pamilyami. Gapo iti minamaag a relasyon nyo. Angelica. Apay, kayat yung kaditi agnanayon ngagbasbasol? Husto ka, iha. Diyak kaya tiyag na nayon nagbasbasol latan. Iso sige. Patgak tikid daw mo. Liklik akong ti inam. Kat put den mi matan ti basol a relasyon mi.
Agpaysukad itim bagayo, Uncle Alex. Wani, naamiris ko nga awan nga agpaiso ti masakbayan ti basol nga ayan ayat mi kini mamam. Kat di kagdanag, siya kun ti umadayo. Pakawanan nak iya. Agyaman nak, Uncle. Kat di kay madanagan, napakawan kayon. Kat sapay lako, ma. Tamasarakan nyo ti ayat, ama ikari kada kayo. Anya ka di ti ibagayo kanyak, mama? Angelica, anak ko. Ni, agsangit kayo matan, mama. Nagsarita kabin ka ni Alex. Kinunana kinasaritam ka no. Pakawanan dak, na inaramid ko mantikas jay. Namabalin ko, ma. Diyak kayat amarak-rak ti pamilya tayo. Gapo iti minamaag nga aramid jo. Saan ka madanagan, iha? Saan ka kagura? Gapo iti kasjay nga inaramin mo. No di kat dayawan ka. Gapo tanay turid mo tinakisarita ken ko, Mama, katagyaman ak iti Diyos. Gaputan na laulawagan matla ang ti panunot ko. Kat naamiris kon ti bindot ko. Makiwin naswasa kon ka ni Alex. agpay sa mama. Naragsakak gapo iti dayta. Puno tinangag mo, iha. Katagyaman akan ka. Gaputa saan ka simuko kanyak. Nakaamirisak gapukan ka. Gapo tay patpatag kayo kan ni papa, mama. Katagyaman nak. Gapo ta saan matlaang amarakrak ti pamilya tayo. Mario, mabalin ka di nagsarita ta. Apay, Alita. Tapnukid dawom kadimanen nga agsinatan. Saan? Kayat ko ti agkid daw iti pamakawan. Amok na nagsanti nagbasulakan ka. Kat sapay la kumata papakawan nakpay. Alita. Ikarig, agbalbaliw akon. Kan nakiwin naswasa kun ka ni Alex. Mapakawan nak ka di pa, Mario. Agpaiso ka di dagita amang mangagkukan ka ita, Alita. Wan, katsapay la kuma, tamapakawan ak, gapo iti nadagsan na nagbasulakan ka. Iti pamilya tayo. Oh, nabayagan nga inururay ko dahito agundaway. Ipatpatag ka launay, Alita. Kat di kagdanag. Napakawan ka na, bakit? Agyaman ako, Nay Mario. Agyaman ak. Tanapakawan ak itilaksid tinadagsan abasul ko ken ka. Mama, papa. Naragsakak. Gapo iti kasta makitkitak kada kayo ita. Saan matlaang amarakrak ti pamilya tayo? Ipatpatag kayo, onay. Mama, papa. Nakaragagsak ka, friend. Gusto ka, friend. Gaputan na ornos matlaangan damamakin, papa. Naragsak dagiti dimar ay iti na ngayon at Thanksgiving party, friend. Kablawan ka. Gaputan na ornos matlaangan dagiti dadakkel mo. Juan, Vina, friend. Ala, umay ka. Intay dyan lamisaan. Makipagragsak ka kada kami. Ita, naragsak kamin. Gaputa namin pinsanan nga inidyan ni mama, timadi nga aramid da, Mr. Lonely. Kat ni matangkal Alex, nadamag ko ang nagabroden, tapno maadaywan nan ti inak, kat makalipat dan ngagpadpada. Kastain kat agyamanak, tuy pagayam mo, Angelica. Angelica pagayam ko, nasaya at met, ta nakaamiris ti inam. Tapno naurnos yung mutlaeng ti pamilyayo. Kat dayawan ka, gaputa saan ka nagrebelde, akas iti aramiden dagiti duma. Ala, sapay la kuma, tamataginayo ng ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Angelica, manipod syudad ti Baguio.
Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.